ole hei với na chuanin tai seng lama ti tu kan nei bangin kan makal luk tuna MRT pan turin kong ka cross to na kikit lai mi kan kal do na kan venga chang kan kal na to hi stop riat vel ni ta a chuan he North Point City Mall kan venga mall lian per ania chuan hei a chunga khianin building hi om phe chawni chumo chuanin kan vakal na tur hi keimani red line na kan oma wangin a circle line na kan in thak do na circle line bisha na kan suk ngai do ni chumo chuan hei bishan chu kan thleng ta a bisha na chang hian station level kan la kalangai do ni station li na angani chu kan vakal na tur chumo chuan hei kan thleng trep to hetla hianin kong kan cross anga kan thleng ani deuh mai ta a chuan so bread to kan open zone na mi sunga ta sonin kan kalna tu chu ani ta a bua hi tlem masur mo chuan khi kan holamin mola kan kala hei center pet sample lo da soft chalom to pamo kan han equal pe vel ani hi hi ahang chalum to pa tawak lawa kan lei ve no la kai ni $1 ki lek kan la kan lei ve na mani chumo chuan he bori ki to kan ni chu ar bor mo mol to pangkha chuan hei thla ti kan han la ve la chuan hei marjapui hi lian tha heavy lu to ka kan chi sang pahni ania hei pa chu he kir vel ani chu chuan kan le lamin hei bishan mola kan kala thla ti kan han la le a chuan hei hi fair price kan kal na nia hei limited edition cup noodles kala oma jumbo chunga han cup som pahni a oma mo dollar som ni ania kan lei lo ma se mo kan ho na tur hlobok sia fruits chi sang te hei tam lu to ki kol thei te sang tam mai thei chi sang ani hi chuan hei ta han pa chi sang lo bun ve le boka tam khop mai pa hi siam ol sama kan le na sakop mai khe ni pun hei wine le na nia puri moi lum lu to ko mo kan han en kwal ve lani Australia te Italy te France po ha omin ke shamo ta kan le a tuna hei in kan thleng chek to ro su na sakop maya junction a kan la kalanga ya hei thil kan ve ya chome bazar kan ngai po kan ba bazar le zoi ya hei pa chu ko kan le mo pa te kan le a hei so le don tha hei mar cha hi mo kan hlut tuk tui lut tu kam mo bang sia chuan hei ngawi kan til le chon lo ni ta kan han ho to phut mai o bye bye ule kan ni hmu le don nia